¿cómo están el día? Estoy súper emocionada porque hoy voy a hacer el slime comestible. Y ahora tengo una invitada muy importante otra vez. ¡Marife! ¿Se acuerdan del video? El de la comida. Mira, ahí está. Aquí está. Toda mordida y... Bueno, vamos a comer. Bueno, los ingredientes es las gomitas, pueden ser las gomitas que, pues... Esas son media taza. Y media taza azúcar glass. Media taza azúcar Media glass. taza. Colorante vegetal. Un cernidor. Una Una cuchara, aceite y un bowl. 2. Bueno, Sí, en este caso 2. Sí. Bueno, ahora Oye, que ya. tiene que ser de Vamos. vidrio. Ah, diles que tiene que ser de vidrio. Ah, sí, tiene que ser el vidrio para... Es que se puede hacer en microondas. Bueno, ya vamos, ¿eh? Bueno, ya las vamos a echar las 30 gomitas. ¡Ay! ¡Ay! Pues lavamos la mano. ¡Ay! Ahora vamos a echar el aceite. ¿El aceite? No, el aceite no se le echa. Y Vuélvanlo a ver el video, yo creo, y vuelvan a hacer el... Pónganse de acuerdo. Aceite. ya pues. Y Ahora. lo metemos al microondas 30 segundos. Sí, una por una. Bueno, las gomitas que sean, ya lo Devuelven hasta que no Ahora, que esté súper derretido. Y después le vamos a echar colorante. Como unas 2 gomitas. Ayúdales con el colorante. ¿Me ayudas? Tú me dices hasta dónde. Nomás échale. 1, 2. Ahí está. Ya. Ahora, el mismo color? Sí. Mira y cómo. Ya pueden ver, miren aquí. Es que está aquí. ¿será que las esquinas también es que? Así las esquinas. Aquí. Y bueno, ahora. Bueno, ahora desde... ¿Será lo de las canitas? ¿Qué? ¿Será? Bueno, sí. Diles que depende de las gomitas. Es la cantidad de segundos. Así, depende de las gomitas, es la cantidad de segundos. O sea, si tienes poquitas gomitas, pueden hacer como unos 15 segundos. 15 segundos. Y si tienes muchas gomitas, pueden hacer como 30. Sí, 30 segundos. Ok, ya le echaste. Sí, ahora la azúcar. Ahí está el azúcar. Échela. No. este. No. Ajá, con este. Con este. Déjenlos, ayúdales. Ándale. Sara, cuidado con la cuchara. ¡No! Espérate, todavía no. Ok. Sí estás como solo, ¿no? Sí. ¿Quién crees que hace postres conmigo? Ok. Primero Sara le da Marife. Tú síguele dándole. ¿Ya es todo? No, eso es todo, es todo. Ay, si está saliendo, bueno, ¿qué tienes? Sí, ahorita. No, es todo, porque es media taza. Listo. Miren, pintura. ¿Cómo va a ser pintura? Ah, no, tienes pintura. Ya ven. Oh, mira, déjale de grabar y luego ya le grabas. Con cuidado. Se cayó. Ay, ya que. Revuélvelo mucho. manchar poquito, ¿eh? No pasa nada. Oiga, creo que le echaron mucho azúcar glass. Me dijiste que tú. Sí. No, ya está caliente, sigue más. ¿Con Marifer algo lo mismo? Ok. Pues sí, Mari. Ay, Mira, ya está quedando. Ahí. No, ya no. Bueno, falta mucho. Ya, ahí llévatelo. Sara, tú tienes mucho, ¿no? Quítate azúcar glass. Sí, me quitan azúcar glass. Hagas una. Ah, es que miren, el azúcar es mucho. Ay, yo también. Ahí está. Amo el azúcar Pero glass. enseña, tú sigues devolviendo todo. Ok, tú también. No. Más. Miren, Ahora, Sara, pónganse aceite en las manos. ahora Ya no tienen aceite. Tomen acá.
Yo sí tengo. Échense más. Mira. Se echan del vasito. Miren. Es música, Este para Mike. Es Alexa. No se ve, está borroso. Un poquito, un poquitito. Porque huele muy mal. No, será más. Ok, ahora empiecen. Y si se les pega, agarran azúcar glass. ¿Sí o no? Ajá. Pero enseña tú el que tú quieres. No, miren. Ahora, muérdelo. Muérdelo. ¿Qué rico? Mira, ya te quiero. Échate azúcar glass en las manos. Ya me queda. ¿No te crees? Está rico. Ayúdala, Marife. A ver, Marife. Siéntelo como si fuera crema. Sara, se te está pegando. ¡Ayuda! Échalo ahí. No Hazle puedo. así al bowl. No, pues lo estás agarrando más. Está poniendo más azúcar. Creo. Es más, le voy a poner más Échale un azúcar. poquito más de azúcar. Marife. Se está Déjalo ahí en tus pegando. manos. ¿Me pones también a mí? Desastre. Ya es demasiado. Ya no se me pega. ¿Ah? Mira, Marife. Ya está funcionando el de Marife. Uy, a ver, enséñalo. A ver, vente por acá. Ayuda. Wow. Ayúdale ahora, Sara. Sara, necesitas. A ver. Mucho, ándale, ayúdale antes de que se le pegue más. ¡Rápido! Tengo slime en las manos. No se me puede quitar. No, pues qué buen ejemplo. Pega, échense aceite o azúcar glass. Mira, ya se te está. Échale. No, Sara, no lo agarres, échate. Ajá. Oye, échale más aceite al slime. De Sara. Ya no se te está pegando. Un poquito. A ver. Pero se despega fácil. A ver, yo digo que le eches. A ver, Azúcar. Sara. Ya no se me está pegando. Ya no se me está pegando. Sí. Mira, Bueno, más o menos. Sí. Oye. ya, de hecho ya está el mío. Ok. Agarra el azúcar. Azúcar. La voy a probar. Ajá. Ah, mira, vamos a probar. Oigan, vamos a probarla. 1, 2. Rico. Bueno, me la voy a comer. Ok, échale azúcar porque se les está pegando. A ver. Bueno, a Marifer. Ahora a mí ya no se me está pegando. Ahora a Mari se le está pegando. A ver. No tanto. Más. Ahí está ya. Yo digo que ya. Un poquito desastroso. Si no les gusta el desastre, no lo hagan. si no Recomendación. si no les gusta, no lo hagan. Entonces, si quieren ver el video real, pongan mis pastelitos de slime comestible. Ok, ya. Ay, Rita, se me está pegando más. A mí no. ¡Ayuda! Bueno, bye. Bye. Me habla mi mamá. Chao. Dale like, suscríbete. Actívale a la campanita de notificaciones. Bye. Y se-